Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! W imieniu klubu Prawo i Sprawiedliwość mam zaszczyt przedstawić stanowisko klubu do sprawozdania z rządowego projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo ochrony środowiska oraz niektórych innych ustaw z projektami aktów wykonawczych, druk nr 3523 i 3641. Projektowana ustawa ma na celu wdrożenie dyrektywy Seveso III. Polska jako członek Unii Europejskiej jest obowiązana do wprowadzenia w życie przepisów ustawowych, wykonawczych i administracyjnych niezbędnych do wykonania dyrektywy Seveso III w terminie do 31 maja 2015 roku. Zgodnie z artykułem 31 ustawy ustępu 1 tej dyrektywy dostosowanie regulacji krajowych do postanowień dyrektywy Seveso III nastąpi przez zmiany 5 ustaw. Pierwsze, ustawy z dnia 27 kwietnia 2001 roku Prawo ochrony środowiska, ustawy z dnia 20 lipca 1991 roku o Inspekcji Ochrony Środowiska, ustawy z dnia 3 października 2008 roku o udostępnianiu informacji o środowisku i jego ochronie, udziale społeczeństwa w ochronie środowiska oraz ocenach oddziaływania na środowisko, ustawy z dnia 27 marca 2003 roku o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym i ustawy z dnia 24 sierpnia 1991 roku o Państwowej Straży Pożarnej. W zmianie ustawy Prawo ochrony środowiska doprecyzowano w projekcie tej ustawy definicję właściwego organu Państwowej Straży Pożarnej oraz wprowadzono definicję zakładów stwarzających zagrożenie wystąpienia poważnej awarii przemysłowej. Ponadto ujęto ochronę środowiska w zagospodarowaniu przestrzennym i przy realizacji inwestycji. Wprowadzono pozwolenia na wprowadzenie do środowiska substancji lub energii. Wprowadzono szereg pojęć dotyczących poważnych awarii. W zmianie ustawy o Inspekcji Ochrony Środowiska nastąpiły zmiany w zakresie zadań organów Inspekcji Ochrony Środowiska dotyczące poważnych awarii. Usunięto prowadzenie szkoleń dla administracji oraz podmiotów, których działalność może stanowić przyczynę powstania poważnej awarii. W zmianie ustawy o Państwowej Straży Pożarnej zmiana dotyczy dostosowania przepisów, które regulują zasady i tryb przeprowadzenia kontroli zakładów objętych przepisami w zakresie poważnych awarii przemysłowych, wykonywanych przez właściwe organy Państwowej Straży Pożarnej. W zmianie ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym wprowadza się konieczność uzgadniania decyzji lokalizacji inwestycji celu publicznego oraz decyzji o warunkach zabudowy z organami Inspekcji Ochrony Środowiska oraz Państwowej Straży Pożarnej. W zmianie w ustawie o udostępnianiu informacji o środowisku i jego ochronie, udziale społeczeństwa w ochronie środowiska oraz ocenach oddziaływania na środowisko zmiany wynikają z konieczności zapewnienia odpowiedniego dostępu społeczeństwa do informacji na temat realizowanych w zakresie spraw poważnych awarii obowiązków zarówno przez prowadzących zakłady o dużym lub zwiększonym ryzyku wystąpienia poważnej awarii przemysłowej, jak i organy właściwe. Ze względu na istotę i zasadność wprowadzonych regulacji oraz ich bezpośredni związek z zapewnieniem bezpieczeństwa ludzi i ochrony środowiska, klub Prawo i Sprawiedliwość bardzo poważnie rozważa poparcie tego projektu ustawy. Pilna potrzeba przyjęcia proponowanych przepisów wynikających także z terminu transpozycji dyrektywy Seveso III, który został określony na dzień 31 maja. Dziwi tylko termin, dlaczego tak późno rząd PO-PSL przystępuje do tej ustawy, do realizacji, do uchwalenia tej ustawy. Termin minął 31 maja 2011 roku. Dziękuję bardzo.